Отже, пане Артеме, Артем Скоропадський, ще раз представляю, речник правого сектору. Ще раз змалюю для наших глядачів проблему, про яку ми говоримо, це Національна гвардія. Близько тижня чи півтора тому була сформована Національна гвардія, Державна Національна гвардія, був створений закон, зараз близько 500 чи може більше людей тренується в нових Петрівцях, ми бачили відео звідти, це одна Національна гвардія, офіційна її частина, близько 17 сотників з людьми, за які за ними стоять, сформували Народну Національну гвардію, як ми з'ясували щойно, їх просто туди не запросили, і вони сформували свою і мають свої вимоги щодо того, як має виглядати Національна гвардія. І також третьою частиною людей, які хочуть, готові охороняти країну, є правий сектор, власне. Пане Артеме, розкажіть, яке бачення правим сектором цього процесу створення гвардії, не гвардії, що це має бути? Ну, к сожалению, всі останні заявлення власті, да, вони якісь і дії, вони не своєвременні. Вот, що це ж стосується і створення Національної гвардії, и заявление про призыв сдавать оружие гражданам. Uh-huh. Вот. То есть, на самом деле, безусловно, Национальная гвардия была нужна, но она сформирована буквально несколько дней назад, когда сейчас мы видим, что Крым уже отобрали. Вот. Что на самом деле люди, которые вступают в Национальную гвардию, они абсолютно не подготовлены. И все это больше похоже на какие-то экскурсии в воинские части, где людям просто люди приходят, они в руках ни разу не держали автомат. Естественно, считать какой-то это серьезной силой, которая может дать отпор вооруженным формированием полноценным, да, и профессиональным, российским, это, конечно, засчитать нельзя. Безусловно, идея хорошая, но она уже совершенно не к времени и не к месту, к сожалению. Тобто поэтому идея створения сектор... Национальной гвардии, да, мы про это говорим? Да. Поэтому правый сектор Национальной гвардии уступать не будет. Тоже касается и нашего отношения к призыву сдавать оружие гражданам. На самом деле у нас никакого нелегального оружия нету. И нету никакого арсенала правого сектора. Есть оружие, которое принадлежит членам правого сектора, зарегистрированное по всем законам, да, в соответствующих органах. Но на самом деле сейчас, мне кажется, нужно поднимать вопрос не о том, чтобы люди сдавали оружие, а о том, чтобы, наоборот, упростить процедуру и вообще придумать эту процедуру, чтобы легализовать то оружие, которое у граждан уже есть тем или иным способом, которое они получили. Потому что в той ситуации, когда в стране, собственно, достаточно неспокойно, когда мы видим военную интервенцию части украинской территории, когда милиция не всегда может справиться с хаосом, когда армия находится в непонятном состоянии, призывать сдавать оружие, но это вот совсем не своевременный призыв. От члени організації правого сектору, чи налаштовані, чи є у вас якийсь запит, якась потреба об'єднуватись і продовжувати захищати? Тобто, чи це, ну, як у вас це зараз відбувається? Чи вже все? Не було, немає вже ворога Януковича? І... Ні, безусловно, ми ведемо переговоры, и мы, безусловно, координируем нашу деятельность с государством, с органами власти. В первую очередь, это Совет национальной безопасности и обороны, mm-hmm. что не мешает нам указывать на их ошибки. То есть тут ничего такого нет. Мы действительно с ними сотрудничаем плотно, mm-hmm. но и указываем, что если они что-то не так делают, ну, мы про это говорим. Mm-hmm. Мы тоже открыты к критике. Ну, когда слушаются, когда нет. То есть нет, мы безусловно координируем свою деятельность, я имею в виду деятельность именно военную, если можно так ее назвать, да, не политическую деятельность, mm-hmm. а именно военную, вот деятельность, которая связана с самообороной страны, да, то мы координируем ее, да, с органами власти, безусловно. Сейчас вот после, к сожалению, сегодняшних событий вокруг Крыма, да, незаконного так называемого присоединения Крыма к России, безусловно, мы с силовыми структурами государства будем разрабатывать план по деоккупации Крыма от оккупационных российских войск. Тобто силами правого сектора? Силами государства и правого сектора. Угу. Тобто держава у вигляді РНБО йде з вами на співпрацю? Безусловно. Але вони хочуть, щоб ви були частиною Нацгвардії, чи вони вам готові дати якесь окреме місце, окремий легальний статус захисників зі зброєю? Чи от давайте, коли закінчаться всі якісь переговори, коли ми як-то определимося зі своїм статусом в системі вот этой воєнної, государственної, ми вам сообщим першим об этом. Але переговори про це йдуть? Йдуть координація наших действий, которые возможных действий каких-то по защите территориальной целостности Украины, а безусловно, мы общаемся с Советом национальной безопасности и обороны. Ну, але правий сектор бачить своє місце окремо. Не в Нацгвардії? Пока що, да. Ні, не в Національній гвардії, безусловно. Пока що віддільно, так. Угу. От те, що священник сьогодні говорив, отець Павло казав про якісь там об'єднання всіх цих, правий сектор не буде об'єднуватися.
Мы готовы идти на переговоры со всеми здравыми и патриотичными украинскими силами. Ну, вот, наприклад, цих сотників з Народної національної гвардії ви вважаєте здравими силами? Ми общаємося з ними теж. По крайней мере, уж не враги, а не государство, це точно. Зрозуміло. Ми постійно, коли говоримо про Національну гвардію, все-таки повертаємося до питання зброї. Видавати, не видавати людям зброю. Яка позиція правого сектору щодо носіння, отримання зброї? Безусловно, позиція правого сектору, що граждане мають право на ношення оружия. То дозволити всім? Ну, естественно, после проверок, после соответствующих анализов, там, психологических тестов каких-то, но оружие легальное должно быть у людей, особенно в такой ситуации, как сейчас. Мы видели, что когда были события на Грушевского, когда в людей стрелял озверевший совершенно Беркут, людям просто нечем было отвечать, потому что у людей не было оружия. И на самом деле столько жертв среди мирного населения, именно потому что люди вышли с пустыми руками против вооруженных преступников. А сейчас эти вооруженные преступники еще и граждане другой страны, и еще и у них есть не только там дубинки и там пистолеты, как у Беркута, а и танки, и самолеты, и все остальное. Яка зброя має бути дозволена, на вашу думку? Яка це, ну, яку зброю людям має дозволяти? Будь-яку вогнепальну, яку хочеш? Не, ну какие там пулеметы и гранатометы, я думаю, конечно, не нужно выдавать. Тобто револьвери, огнестрельное оружие, ну да, безусловно. Вогнепальні. Цього достатньо. У нас тут є зараз ще новина про те, що ніби зараз у ці хвилини відбувається, да, Дмитро Тимчук повідомляє по оперативним даним групи інформаційного сопротивлення, к 55-му зенітно-ракетному полку в Євпаторії підтягнулась і займає позиції підрозділення російських воєнних. Командиру части прибыли переговорщики, помощник Аксенова Жеребцов, а также некто в военной форме без опознавательных знаков, представившийся майором Сережей и отрекомендовавшийся специалистом по штурмам. Переговорщики выдвинули очередной ультиматум украинским военным и требование сложить оружие. Зараз я подивлюсь, что ніби це штурм цієї частини, да? Ага, ще одна новина буквально кілька хвилин тому від Дмитра Тимчука з Сімферополя. Йде штурм воєнного об'єкта в Сімферополі, штурмується фотограметричний центр управління Центрального воєнно-топографічного і навігаційного Главного управління оперативного забезпечення Вооружених сил України. Із окон домов близ об'єкта працюють російські снайпери. По нашим даним, на цей момент ранен один чоловік. Тобто всі ці речі, вони зараз продовжують, вони відбуваються. Як ви вважаєте, якби там був присутній правий сектор умовно, там, якби ви вже були частиною, чи ви б справлялися з тим, що зараз відбувається? Це ж функції армії. Ну, давайте не говорить в каком-то, допускать, что справляемся, не справляемся. Мы приняли решение, что правый сектор не едет в Крым. Я думаю, только благодаря этому, ну, до сегодняшних событий, только благодаря этому, я думаю, там не пролилась большая кровь. Потому что на самом деле про правый сектор сейчас огромное число неправды идет. И на самом деле сегодня Путин снова в очередной раз говорил, что к власти рвутся антисемиты, неонацисты и неофашисты, имея в виду нас, хотя мы, естественно, не антисемиты, не неонацисты, и выступаем против любых проявлений фашизма и ксенофобии или каких-то преследований по национальному признаку, но уже сформировалось у крымчан, сформировался такой вот образ нас. Если мы туда приехали бы, то на самом деле Путину и Кремлю было бы куда проще просто там, не знаю, разгромить весь Крым под видом защиты мирного населения от правого сектора. Поэтому благодаря тому, что мы туда не поехали, там ни кровь не пролилась. От є заява Дмитра Яроша про те, що його звернення було, да, це від позавчора. Якщо чобіт російського солдата топтатиме нашу землю, ми зробимо все, щоб окупант дорого заплатив за це. Ми пам'ятаємо, що Росія заробляє гроші, переганяючи нафту і газ на захід через нашу трубу, тому ми знищимо цю трубу, позбавивши ворога цього джерела фінансування. Тобто це серйозні наміри підривати труби чи... Ну, заявление было сделано позавчера, труба, как видите, никакая не взорвана. Но, например, скажем так, что сегодняшние все заявления Путина, да, они как бы его разговоры про то, что заявление, про то, что Киев это там мать городов русских, по сути, это намек на то, что возможно аннексия новых территорий украинских. Ага, то есть
по сути, начало полноценной войны между Россией и Украиной. Ну а на войне, как вы понимаете, вражеская инфраструктура, насколько я понимаю, всегда уничтожалась или забиралась в пользу другого государства. От правий сектор прийняв рішення не їхати в Крим, але зараз ми так розуміємо, що епіцентр подій цілком може перенестися у найближчі дні чи тижні на схід, на південь України. Та? Тобто от всі ці маленькі шматочки можуть теж йти шляхом Криму. Чи готується до цього правий сектор? Чи приймали ви рішення не їхати в інші місця? А в другі міста нам не треба їхати, тому що правий сектор є практично во всіх, не практично, а во всіх областях України. І в Криму було підрозділення, але, к сожалению, маленьке. Вот. А так есть правый сектор Донецк, правый сектор Луганск, правый сектор Николаев, Херсон. То есть на самом деле не нужно будет ехать к каким-то там галичанам, которыми так пугают жители Донецка и Николаева, или там киевскому подразделению правого сектора. Правый сектор уже по всей Украине на самом деле. Так что ехать нам никуда не придется. И если к нам придут с оружием, то правый сектор, да, готов воевать. Ну, в смислі того, що це такий, наприклад, Автомайдан поїхав туди в Крим підтримувати. На жаль, зараз з Олексієм Риценком немає зв'язку вже кілька днів. Мається на увазі, що якщо там відбуваються події, відбувається епіцентр дії, чи будуть підтягуватися правий сектор з інших місць, чи це буде погіршити ситуацію? Ми готові захищати українську землю всіми силами і способами, які у нас є. Ну, по суті, ми зараз знаходимося в стані войны с Россией. И говорить о каких-то наших планах, задачах, о том, куда мы поедем, как мы будем это делать, сколько у нас людей, на что они способны и что, как мы планируем противостоять возможной военной агрессии России в состоянии войны, вы понимаете, что это нецелесообразно. Так что такие вопросы, пожалуй, давайте больше не будем задавать. Я вас разумею, але тим не менше, ми намагаємося як журналісти отримати максимум інформації просто для того, щоб розуміти. Все, що можете, розказуйте. Дивіться, по-моєму, якщо не помиляюсь, скільки там, 2 чи 3 дні тому в Росії була порушена кримінальна справа, та, щодо Дмитра Яроша? Уголовное дело было возбуждено еще почти 2 недели назад, а несколько дней назад лидер правого сектора был так называемо заочно арестован. То есть без его присутствия было вынесено решение о том, что его нужно арестовать. И чи якась була реакція ваша, там, може, ви якісь слали туди листи, чи що ви взагалі думаєте про все це? Ну, по суті, це незаконне абсолютно дійство, тому що то, в чому нас обвиняють, ми ніколи не делали, тому що там обвинення в екстремізмі, ну, ми не екстремісти. Там обвинение в том, что мы сотрудничаем и призываем там Доку Умарова, который вообще непонятно, жив он или нет, устраивать акты террористические на территории Российской Федерации, мы уже объясняли, что мы не обращались к Доку Умарову. И вообще, на самом деле, мы, конечно, признаем право чеченского народа на самоопределение, но мы против терроризма и экстремизма, то есть против того, чтобы были жертвы среди мирного населения. Ну вот, то есть на самом деле, мы ждали этого. Понятное дело, что недаром Путин и Кремль делают из нас такую страшилку, рассказывая про наш несуществующий там неонацизм. Хотя мы на самом деле украинские патриоты, и в правом секторе есть и русские, и украинцы, и евреи, и греки, и люди самых разных национальностей. И говорят они на самых разных языках. То есть на самом деле правый сектор абсолютно не антисемитская и организация, которая не имеет отношения к неонацизму и к неофашизму. Ну вот попытались сделать из нас страшилку. Как-то эту информационную эту блокаду благодаря журналистам, вам в том числе, мы прорываем. То есть люди видят, что на самом деле, да нет, какие же они фашисты. Они вроде как и не фашисты совсем, а украинские патриоты, которые любят свою землю. Вот. Ну, значит, следующий шаг — обвинить в экстремизме, заочно арестовать. Ну, какой экстремизм? Мы не экстремисты. Мы как раз наоборот до откровенной оккупации Крыма говорили о том, что правый сектор хочет продвигать свои идеи политическим путем. Мы показали, на что мы способны, когда мы боремся революционным путем. Когда свергали режим тирана Януковича. А теперь как бы те люди, которые пришли к власти, безусловно, у них есть ошибки. Они не делают того, чего мы хотим, то есть полной перезагрузки власти и всей системы власти. Но с другой стороны, мы были вместе с ними на баррикадах. Мы вместе свергали этот режим, вместе стояли на одной сцене, на одних баррикадах, на одних улицах. То есть мы не видим смысла бороться с нынешней властью революционным способом. А мы видим возможность внедрять наши идеи политическим способом. Вот. То есть на самом деле, наоборот,
наоборот, речь идет о том, что правый сектор хочет другими методами работать. Но Путину невыгодно это, потому что мы были авангардом украинской революции. Не мы сделали, безусловно, революцию, революцию сделал украинский народ. Но в самые ответственные моменты, когда было событие улицы Грушевского, мы были впереди, и мы взяли на себя ответственность. И после этого как бы начался огромный приток членства правого сектора, интерес нам вырос, и люди поняли, что мы можем действительно бороться, и можем бороться не только с Беркутом, но если надо, мы будем бороться и с регулярными российскими войсками. Скажіть, які політичні амбіції правого сектору? Тобто ви хочете бути фракцією в парламенті? Ні, чому? Ми хочемо всю власть. Тобто президент, тобто всю абсолютно власть? Ну, безусловно, так. Да. Ну, я розумію, але це ж очевидно, що це на завтра не робиться. Тобто ви будете просуватися і на президентську посаду? На всі вибори, крім виборів київського мера. Тобто всі вибори правий сектор бере участь? Будемо брати. Ви реєструєтесь як політична сила зараз? 22 числа, якщо не случиться нічого екстраординарного, буде з'їзд правого сектора, в час якого правий сектор стане партією. Після цього буде подано відповідний документ. В Києві буде з'їзд? Да. Угу. Вот. Будуть подані всі соответствующие документи, і правий сектор стане політичною партією, яка, собственно, і створюється для того, щоб приймати участь в виборах. Ну, дивіться, ще раз повернуся все-таки до питання Національної гвардії. От ви бачили, сотник у нас тут сидів, Ігор Іванов. От вони хочуть, їхня вимога тих людей, які хочуть від самооборони Майдану колишньої захищати держави, вони хочуть отримати якісь певні повноваження від влади, там офіційне носіння зброї, там всі ці збори і все таке. Чи правий сектор має якісь вимоги, має якісь особливі отримати статус від держави? Чи ви готові просто йти і захищати так, як ви це робили отут, от голими руками? Ну, ми не хочемо розводити якусь партизанщину чи махновщину, да? Я же ще раз говорю, що ми координуємо свої дії з Советом національної безпеки і оборони. І в випадку воєнної агресії, зрозуміло, що правий сектор не піде там в драних вишиванках там, і з охотничими оружиями, да, воювати. Я думаю, що будет немножко все по-другому, но это опять-таки вопрос, на который открыто я бы не стал все-таки отвечать. Тобто ви шукаєте відповідь? Теж на це. У нас є відповідь на цей питання. Ми готові ко всьому. Ви шукаєте ту відповідь, яку ми можемо потім її публічно подати. Добре, є велика проблема, яка зараз, я думаю, кожен уже потрошку з нею стикається. Попри те, що Україна знаходиться фактично у війні та інформаційні там з Росією, тим не менше на вулицях зараз, от в Києві, зокрема, достатньо спокійно. Ви погоджуєтесь. Та є ці міліція, є. Але тим не менше, є все-таки люди, які самооборони Майдану. Та, представляються самооборони, і якісь постійно то машини паляться, то якісь офіси захоплюються. Тобто, що робити от з цим незрозумілою історією, хто охороняє власне, ну, порядок на вулицях? Чи є у вас якийсь вихід? Чи, ну, правий сектор нікого не охороняє зараз, нічого не охороняє? Правий сектор охороняє незалежність і соборність України. А что касается этих случаев, о которых вы говорите, действительно, сейчас участились моменты, когда всякие самозванцы, проходимцы, всякие околополитические жулики, авантюристы, да и просто бандиты откровенные, представляются правым сектором и устраивают всякие непотребства на улицах столицы и других городов. Но мы, во-первых, с этим боремся своими способами, о которых, опять-таки, рассказывать я не буду. А второе, у нас на сайте открыта горячая телефонная линия, круглосуточная, на которую любой гражданин может звонить и жаловаться, если есть какие-то проявления бандитизма или даже коррупции. Вот, и правый сектор своими силами реагирует на все такие случаи. То есть зайдите на наш сайт «Правый сектор инфо», и в рубрике «Контакты» указан этот телефон горячей линии. То есть правый сектор знает об этой проблеме, и мы с ней боремся. Тобто викликають вас люди, і це все є. Да. Може, є якісь за цей час, поки ви працювали, може, є якісь, ну, ознаки, щоб людина просто зорієнтувалась? Це самооборона, чи це самозванці? Ну, якісь ознаки, от ваші люди вам можуть таку інформацію переказати? Ну, якщо ви бачите, що чоловік, навіть весь обвішаний символікою правого сектора, там, грабить дом, або поджигає машину, або там, хватає дівчинку за волосся, то повірте, що це не боєць правого сектора. Тут, як би, не в символіці діло, да? Символіку любу можна зготовити. А, хоч міліцейську, ознаки. Хоч я кажу, ознаки, от як відрізнити там справжнього самооборонівця від несправжнього, просто на вулиці Києва? Ну, я не можу відповідати за самооборону, я можу відповідати тільки за правий сектор. Правий сектор не захватує чужих домів, правий сектор не поджигає машини, правий сектор там не устраює драк і провокації. Тобто все те, що способствує хаосу, все те, що способствує нестабільності в країні, всякі там драки, скандали, які ми бачимо по поджогі машин, можете сміло говорити, що це не правий сектор, а самозванці. Чи охороняв правий сектор Межигір'я?
Я уже не могу сказати, якщо чесно. Я не помню. Это не ко мне вопрос, я не отвечаю за это. Ну вот зараз, вы не знаете, да, про це. Ну, я отвечаю больше за политическую, идеологическую как составляющую. Кто конкретно что охранял? Я знаю, что правый сектор точно охранял какую-то, кажется, дачу пшонки. Ага. Если я не ошибаюсь. Вот, да, было что-то такое, когда, значит, все сбежали, да, правый сектор взял под охрану, это, кажется, пшонки, если я не путаю, да, один из домов. И мы, когда взяли его под охрану, то мы уже писали в МВД, в самооборону и там в киевскую администрацию, что мы не можем бесконечно его охранять, что пришлите их, возьмите его как-то на баланс. Но нас никто не отвечал, нам никто не писал, никто на нас не реагировал. Мы, собственно, бросили этот дом пшонки и начали заниматься своими более важными делами. Через несколько дней его разграбили, и вот оттуда пошла какая-то информация, что правый сектор якобы там причастен к этой какой-то истории. Хотя мы, наоборот, его охраняли от мародеров. Ну, это классическая история с Межигір'ям была, когда приходила одна сотня самообороны, друга, третья, и, зрештою, всі на одне на одного. Тобто зрозуміти, як, що там насправді було, наразі достатньо важко. Ну, я так розумію, що правий сектор не брав активної участі в охороні Межигір'я. Ну, я не пам'ятаю вас там, ми там я тиждень жили. Я не скажу, якщо чесно. Угу. Як ви думаєте, зараз от ми багато говоримо про українських військових в Криму, нашу армію, які достатньо героїчно поводяться. От що їм робити? От які поради від правого сектору? Ну, це не к нам вопрос, тому що, на самом деле, це должно прийматися на уровні Министерства обороны и вообще на уровне исполняющего обязанности президента. Тут, знаете, давайте мы не будем лезть, мы вот отвечаем за себя, мы за себя отвечаем. За армию пусть отвечает армия. Потому что должна быть везде дисциплина, четкая, жесткая и правильная, то, как в правом секторе, благодаря чему, собственно, мы смогли, мы, я имею в виду украинский народ, мы смогли скинуть тиранию Януковича. То есть мы не будем отвечать за армию, не будем давать ей советов, мы будем помогать армии, если это понадобится. Але допомагати в міських в умовах міста, правильно? Це, ну, тобто, коли треба в місті щось захищати, чи вам все одно кордон захищати, підемо кордон? Що треба буде захищати, то я будемо захищати. Треба буде воювати, ми будемо воювати вместе з армією рядом. А правий сектор як об'єднання з'явилося фактично там, ну, коли почався Майдан, да? Об'єднання кількох організацій різних. Чи зараз ці ж організації залишились в лавах, чи хтось приєднався після того, як у ці гарячі події в Києві, зокрема, минулися? Чи хтось залучився, чи хтось вийшов? Основою правого сектора являються Трізуб імені Степана Бандери і головний провідник Трізуба, он сейчас же и лидер правого сектора Дмитро Ярош. Также в правый сектор входит УНА-УНСО, то есть партия УНА, Украинская национальная ассамблея, организация «Патриот Украины». И еще была организация «Белый молот», но мы их исключили из правого сектора. А что это за организация? До речи, сегодня про неї Игорь Иванов сказал, что она вышла. Что это за организация «Белый молот»? Ну, просто молодежная, националистическая. Ну, нам не понравилась их некая неадекватность и, скажем так, риторика, которая не свойственна правому сектору. Отже, у нас в гостях Артем Скоропадський, речник правого сектору. Я вам дякую, що прийшли до нас. Бажаємо успіхів правому сектору. Бажаємо, щоб розколів у вас не було і побільше порядку. У нас немає розколів, у нас дисципліна, а дисципліна і ще раз дисципліна.